Tongkin nai sahat bapa i son da bang. Alana naeng singgah inna imana tuson. Sekalian lewat naeng marpesta. Unang laho ho manang hudia. Marhua do muse ro tuson bapak ni on si botak i, ah, ya amang. Na malasan au. Dok hinan ma ndang i jabu hita. Asa unang singgah tuson. Ah. Nga iboto ho bapak muse hisak naeng mamuda-mudai torus. Sai adong ma naeng sidohononna. Ya amang. Dok ndang i jabu hita. Ndang mungkin hudok ndang i jabu hita. Alana nga sanga nangkaning hudokkon i jabu hita, ndang laho manang hudia. Ah. Gabe habotoan annon. Bebe ni on memang. Boasa ndang jolo isungkun ho au. Ulotak annon botak ni bapakmi da, pake kunci Inggris, asa kocing-kocing celana imana. Ai boto ndang lomo rohangku mamereng bapakmu, bese lalap. Horas bo, i jabu do hamu? Horas amang, masuk amang tu jabu amang. Amang tahe bapakkon. Masuk bapa, masuk bapa, among. Olo, olo hela. On ma na mambaen masihol au ro tu jabu on. Amang tahe burju ni helakkon. Ianggap do au na tua-tuana. Tor songon i do amang on. Au pe nga masihol hian au mamereng among, bapa. Alana andigan ma naeng boi hami ro tusan, sian na rohangku do amang, ale ndang adong dope hepeng nami, ale tuani ma, sai adong do dalan ni patudu Tuhan i asa pajumpang hita. Masuk ma, masuk ma, masuk ma, asa tor mangan hita. Eh, tahe. Olo, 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 olo hela. Nah. Hela te.